Афестиваль аԥҵоижьҭеи Аԥснынтәи имаҷымкәа арежиссиорцәа рхы аладырхәхьеит. Убас сынтәатәи аҿы ҳтәыла иазку ԥшь-фильмк цәыргахоит. Урҭ аԥҵамҭақәа руак лтәуп аԥсуа режиссиор қәыԥш Есма Хәырхәмаалԥҳа. Уи ахәаԥшцәа ирызналгоит афильм «Самырзаҟанаа». Уаҟа идырбахо аусумҭақәа ахәшьара рырҭалоит зыҩаӡара ҳараку арежиссиорцәа бжьҩык. Аԥсны аганахьала есышықәса ажиури реилазаараҿы иҟоуп Ада Квираиеи Виачеслав Аблоҭиеи. Абри аԥсҭазаараҟны иаҳамбо ицәырганы убас сахьаркырала иҭыхны иҟаҵоу афильм ҳәа рыҭахума, убриоуп сара сызхәаԥшуа. Иара ҟазарала иҟаҵоу афильм, адокумент, баша арепортаж ҳасабла акәымкәа, ҟазарала иҟаҵоу, амонтаж бзиа ҟаҵаны, абжь бзиа аҭаны, дара ирҳәо еилукаауа, дара рҟазшьақәа аазырԥшуа, ажәлар рҟазшьақәа иҭырхыз аперсонажцәа рҟазшьақәа аазырԥшуа, убарҭ роуп ҳазхәаԥшуа. Иаҳҳәап, 5 минуҭк ҳахәамԥши, изакәу аадырратә азыҳәан шәаангыла ҳҳәоит, уажәшьҭа еилкаауп ишыҟаҵоу. Ари ашықәсазы афестиваль аҽалархәразы арзаҳалқәа аларҵеит Иран, Ҭырқәтәыла, Казахстан, Естониа, Литва ртәылақәа рҟынтә уҳәа 250-ҩык арежиссиорцәа. Аха урҭ рахьынтә акомиссиа афестиваль ахь инанашьҭыз 50-ҩык рфильмқәа роуп. Аноминациақәа ртәы ҳҳәозар, урҭ еиуеиԥшым. Иҟоуп иалкаау адокументалтә кино, ателепрограммақәа, автортә фильмқәа, идуу икьаҿу аусумҭақәа. Абри афестиваль Аԥсны есышықәса иахымҩаԥыргои афестиваль даара ахә ду амоуп, апатугьы амоуп. Нас ҳарҭгьы ҳахәаԥшрагьы аҽаԥсахуеит, адунеи аҿы иҟоу аабоит, Урыстәылоума, аҳәаанхыҵоума, иҭырхыз иҟоу аабоит, аԥсҭазаара шцо аабоит, ҳарҭгьы ҳазҳауеит ҳарҭгьы. Кәынакиа аԥҵан 2007 шықәса рзы. Акыр шықәсқәа неиԥынкылан Шәача имҩаԥысуан. Хышықәса раԥхьа уи ҳтәылаҿы имҩаԥырго иалагеит. Абар шьҭа ԥшьынтәуп афестиваль аиҿкааҩцәа ҳа ҳҭнықалақь ахь еиҭахынҳәуеижьҭеи. Апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны урҭ ргәы иҭоуп акино зеиԥшраз рцахәҭоу атемала адискуссиақәеи астолгьежьқәеи рымҩаԥгара. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.